FM News. Palagong Pambansa 2025. Update. Idol Dennis, dito pa yung detalye kami. Hindi mo pa yung na-dial? Ay, wait lang. Nanghihina ang kalaban. Okay. Nako. Okay, Idol Dennis, go na. Nabara ti Panawen, nabara iti alaban, series ti laban, iti palarong pambansa. Ngayon, Idol Bernard, nanayimanan iti gold medal, iti National Capital Region, iti Kalman, inilat naman iti gold medal, iti finals, iti 100-meter das boys elementary. Kasi magita iti video, Idol Bernard, uray na Barbara, talagang porsigido, iti panagtry, iti atleta, para palang iti pananggunod, iti gold, iti nato nga laban. Iti lang sa Magundawa, Idol Bernard, congratulations kini kay Rosa Ferrer, Manipod Region 3, isumit pinakalti gold, iti 150-meter run boys elementary category, Idol Bernard. So makita met, dito regeta nga nag-ayam marasapa, iti Marcos Stadium, iti syudad, iti Lawag. Nga iti agdama, Idol Bernard, kitliting pa lang iti NCR, kada ito medal tally, iti unofficial medal tally, iti palarong pambansa ti NCR, at dandan ti 52 gold, all in all, 94 medals done. Number 2, iti Region 4A, iti Calabarzon, 24 gold, iti Nalada, iti number 3, Region 6, Western Visayas, 16 gold. Region 10, Northern Mindanao, 16 gold. Region 7, iti Central Visayas, adandam iti 8 gold. Kenti Region 11, iti Davao Region, 8 nga gold pinaaladan. Iti Caraga Region 8, Region 13, adanda iti 8 nga gold. Kenti Central Luzon, Region 3, 7 gold. Iti Car, Cordillera Administrative Region, 7 gold. Ken iti Region 5, iti Bicol Region, 5 nga gold. Sok Sargent, Region 7, Region 12, dandamitan ito 4 nga gold. Ken ti NAS, iti National Academy of Sports, danda 3 gold. Ken ti Region 1, ingotan tayo Region 1, dandamitan gold, ti 2 gold Piman, Idol Bernard. All in all, 23 gold, tinaanak ti Region 1. Mano nga gold, ti nagunod dan? Region 1, 2 gold, 2 golds. Then 3 silver, 3 silvers, then 8 bronze. 8 nga bronze. Iti naala, all in all, 12 medals sinaala dan. At dapat yung naala iti silver, dati iti Lawag City, dati gymnastic, Idol Bernard. Ay, nice. From Ilocos Norte High. When dati naala silver lang, naala iti anak kinati kadwa iti kwa ni James sa Tagalikod, Idol Bernard. Sa binantayan ni Marcion, iti laban na ket Piman nakalamet iti bronze medal, kada ito'y gymnastic iti syudad iti Lawag. And number 16, Region 4B, iti Mima Rupa, dandamet iti may isang gold. At number 17, Sambuanga Peninsula, Region 9, adanda iti pati gold kasatin ti BARM, kenti PSO, Idol Bernard. Data tayo iti latest update, iti unofficial medal tally, iti manariman nga palarong pambansa, iti asyat tilawag ng iti laing, adati ayam ket nakalit gold ni Kay Ross Ferrer, Manipod iti Region 3. Damag pelang Manipod iti Marcos Stadium, Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.